Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан республиканы ичинде эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдиребиз. Къарачай шахарда джашагъанлагъа сюйюп солурча ара паркга деменгили ремонт этиледи. Кёп болмай библиотекаланы Бютеу Эресей арасы кюнюн белгиледиле. Хар джылдача «Сиреневый» салонну членлери джыйылып, адабият-музыкалы ингирле бардыргъандыла. Белгили спортчу Гербекованы Аскербий Европаны чемпиону болгъанды. Анга республиканы чегинде тюбедиле. «Единая Россия» партиягъа чёп атыу башланнгынчын ол къалай ётерин билирге излеп, чёп атып кёрдюле. Ол иш саулай Эресейде 24-чюден 30-чу майгъа дери баргъан эди. Бизни республикада да заманны излемине кёре джарашылыннган 50 участок бары да эртденбла 8 сагъатда ачылып, ишлерин бардыргъан эдиле. Ары республиканы башчысы Темрезланы Рашид да барып, тамбла кюнде «Единая Россия» партиядан Госдуманы сегизинчи созывына Къарачай-Черкес Республикадан депутатла сайлап ашырыргъа хазыр болургъа керекбиз деп сёз айтды. Чёп атыу эки тюрлю ётдю. Бири госуслуганы юсю бла электронно, бири да адамла кеслери участокларына барып чёп атып. Ким къалай сюйсе, алай эте эди. Республиканы башчысы айтхандан, бу халили чёп атыу республикагъа да, уллу къралыбызгъа да керекли затды. Къарачай шахарда адамла сюйюп солурча ара паркга ремонт этиледи. Ол ишле къалай баргъаныны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Къарачай шахар 1927-чи джыл къуралгъанды. Ол заманда аны талай мекямы бла беш орамы болгъанды. Бюгюнлюкде уа былайы джашнарча, ариудан ариу болурча мэрияны администрациясы кёп къыйынын саладыла. 95-й, 6-йлардан бери, ну, тургъаныча турады былайы. Мен билип, былайда фонтан ишлемегенди. Коммунистлени заманында ишлей эди, андан сора ма былай тургъаныча тура эди. Адамла солургъа излегенде алай, бу фонтанла быллай болумда быланы ишлетир амал джокъду. Эски болгъанды. Ма бу трибуна керек тюлдю. Керек заманда, бусагъатда джыйылып, чачылгъан трибуна, аллайны саллыкъбыз. Адамлагъа ариу джер, олтуруп солурча ингирде музыкальный фонтан боллукъду, светомузыкасы бла. Wi-Fi скамейкала боллукъла, немеле, чыракъла боллукъла. Аны айтханым, адамлагъа былай джарарыкъды. Бусагъатда муну чача тургъан бизни кесибизни Зеленстройду. Кесибизни мэрияны ачханы сау 5-6 айны былайгъа экономить этип, ачха джыйып тургъанбыз. Ачханы артыкъ джоймаз ючюн кесибизни Зеленстрой эте турады. Ну, къалгъан плитка салыргъа бир адам бла уже сёлешгенбиз, бизге берлиги болгъан адам. Ол этерикди. Бу фонтанны эки-юч этерге излегенле барла, ичлеринден къайсыныкъы иги, къайсыныкъы учуз болса, аны табып алай салырбыз. Къарачай шахарны ара майданы заманны излемине кёре джарашдырыла турады. Администрацияны мекямыны аллына джангы плитка тёшелликди. Алайгъа адамла сюйюп келирча администрация кюрешедиле. Кече джарыкъ болурча лампала салыннгандыла. Бир айтханым бар дагъыда, былайы мэрияны площадьыды. Кёп адам дау салады, биз айтханча болсун деп, кими алай дейди, кими былай дейди. Бу былайы биз айтханча боллукъду. Бу мэрияны площадьыды, мэрия айтханча боллукъду. Бу адамлагъа джарарча боллукъду. Ма алайчыгъын ангыласала, иги затны айтханны тынгылайбыз, къарайбыз. Ну, хар ким кесини кёлюндегин айтады. Ну, миллет ангыларча, площадь административный площадьды. Площадь администрация кеси джумушха джарарча, адам да солурча, къонакъ келсе да кёрюрча, аллайгъа ишлерикди. Иш къызыу да барады. Къачаннга этип, адамла къачан солуп башларыкъла ма бу джерде? Аллах айтса, къачха. Биз ма былайын чачып, 1-2 айны ишлерик болурбуз, июнь, июль, ну, август, сентябрьлагъа ийип къоярбыз. Шахарыбыз, джер-джерине къарасанг, къалгъан шахарлагъа кёре бир да ариу ишленнген шахарды. Биз бусагъатда ангыламагъанлыкъгъа, бу къуралгъаны да шахарча къуралгъанды да. Энди юйчюклерибиз эски болгъанла, джолларыбыз, уллу хаталары да джокъду, ну, кёп этиллик джер барды. Ну, шахарны ариудан ариу этерге кюреширикбиз. Шахар ариу болса, миллетине да иги болад. Миллети да хаман ариу затны кёрсе, миллет да ариугъа тырмашад. Мен кесим кёп джерде кёргенме. Бир тюкенни къатында бир ариу тюкен ишленсе, ол да кесиникин чачып, джангыдан ариу этеди. Биз да алай эте барлыкъбыз. Былайын ариу болгъанын кёрсе, башха джерни кёрсе, бир юйню ариу болгъанын кёрсе, шахарда бусагъатда эрши не тюкен, не ресторан, не башха зат ишлетмейбиз. Ишлетирик тюлбюз. Только ариу зат ишленирге керек. Къарачай шахар миллетибизни атын джюрютеди. Хар къарачайлы да аны дунияда эм ариу шахар болурун излейди. Былайда кёп тюрлю миллетлени келечилери шохлукъда, мамырлыкъда джашайдыла. Ала уа бу майданда тюбешедиле, ол зат а адамланы бирлешдиреди. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Кёп болмай библиотеканы бютеу Эресей арасы кюнюн белгиледиле. Ол къаллай халда баргъаныны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Библиотеканы къуллукъчулары ёмюрледен бери миллетни джамагъат джашауна тири къошулгъанлай келгендиле. Бюгюнлюкде да ол адетлерине кертилей барадыла. Кесини билимин, ангысын ёсдюрюрге излеген адамгъа библиотека амалсыз керек джерди. Бери, айтылгъаннга кёре да, мен келип ишлегинчи да бек кёп адам келе эди. Ма бу пандемия ётгенли бери да кёп адам келеди. Джюрюп башлагъанла адамла. Биз ма бу библиотекагъа, ма бу байрамына бек кючлю хазырланабыз. Къарыуубузну да аямайбыз, барыбыз да, хар бирибиз, хар отделенияны кеси, тышындан кёп адам келликдиле. Кесибизникиледен да келликле, тышындан да келликле. Тамадабыз кёп адамны джыйып, иги уллу мероприятие, байрам этерге акъылы барды. Барысын да анга хазыр этип кюрешебиз. Бизге башха тюрлю фондладан да болушалла, кёп тюрлю китапла да келтирелле. Бизни къарачай миллетибиз къуру библиотека бла былай келип, кетип, анала, атала сабийлерин ма бу китаплагъа юретселе, мен ангылагъаннга кёре, мен юйде балаларымы алай юретирге излейме. Бизни библиотекада кёпдю къарачай тилден китапла, кёп тюрлю поэтлерибиз, джазыучуларыбыз кёпдюле. Аны ючюн айтханым олду, келип юренселе, кесибизни тилибизни интернет бла окъугъан бла къалмайын, китап бла окъусала, аллай бир терен ангыларыкъла деп, акъылым алайды. Аны алай этген аналаны, аталаны кёреме, джюрютелле балаларын, алалла китапланы. Студентле да келип, къарачай тилден кёп тюрлю китапланы алып кетедиле. Излеген адамла кёпдюле. Аны излегенлери ол себепденди, кесибизни тилибизни юренир ючюн. Быйыл сентябрь айда Байрамукъланы Халимат атлы республиканы миллет библиотека кесини 100 джыллыгъын белгилерикди. Арт 10 джылда Хапчаланы Салых былайгъа башчылыкъ этеди. Ол аныча библиотекада ишлеген адамланы байрамлары бла алгъышлап, къыйын, керекли ишлеринде уллу джетишимле теджеди. Бюгюнлюкде библиотеканы фондунда 387 минг китап, журнал эмда газет барды. Библиотекада тюрлю-тюрлю темалагъа аталгъан тюбешиуле эмда мероприятияла болгъанлай турадыла. Халкечлени Зумрат, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Театр кошек Юрия Куклачёва с юбилейной программой «Зов джунглей». 7 июня, Черкесск, Дворец культуры. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное бельё, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: «Жасмин Элит Текстиль 09». «Ластерика». Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса: 2 96 58. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждёт журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск, Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏрала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Хар джыл сайын да «Сиреневый салон» организацияны членлери джыйылып, адабият, музыкалы ингирле бардырадыла. Быйыл аллай джыйылыулары Джашил айрымкъанда ётдю. Джанкёзланы Медина толуракъ хапар айтады. «Сиреневый салон» атлы адабият, музыкалы бирлешге поэтле, джазыучула, бардла, джырчыла, дагъыда кёп тюрлю адабият, маданият ишле бла къатышханла келедиле. Быйыл да Джашил айрымкъанны «Чайка» атлы кафесинде бек кёп адам джыйылгъан эдиле. Келгенле ойнадыла, кюлдюле, сахнагъа чыгъып чемерликлерин, фахмуларын кёргюзтдюле. Гитарада согъуп джырладыла, назмула окъудула. Бу джумушну къурап, хар не тыйыншлысыча ётерча джарашдыргъан адамланы бири Багъатырланы Шахризадады. Мен талай заманны джазыучуланы ичинде джашагъанма. Бизни къралда да, тыш къраллада да. Сора ол себепден мен бу затны ичинден билеме, ол къалай къуралгъанын. Ол себепден меннге керек эди кесими тёгерегимде аллай адамланы джыяргъа. Аллай, къалай айтайым, джазыучула, кеслерини сёзлерине макъам джазгъан адамла, ала былай ёхтемирекми болалла, алай кенг джюрекми болалла, ачыкъ джюрекми болалла, билмейме. Аллай адамла асламыракъ болсала бизни ичибизде, мени акъылым бла, джашау ариу да боллукъду, къайдам, миллет да былай джумушагъыракъ да боллукъду деп, кишини былай хали кёрюрге излемейме. Кесибизге алай айта эди да, аны ючюн джыйылгъанбыз. Келип, кеслерин кёргюзтюп, къайдам, джырлап, назму айтхан кёпледиле. Хаманда, хаманда ма алай биринчи кюнден болгъан тёрт адамбыз. Келген-кетген да болгъан, айтханымча. Биз миллет айыргъан объединение тюлбюз. «Сиреневый салон» аллай зат ючюн деп къуралмагъанды. Ичибизде черкес, къарачай, абаза, ногъай, не тюрлю адам да барды, не тюрлю джазыучу, назму джазыучу, макъам джазыучу. Алай тёрт, беш, алты адамла. Мени атам кеси да джазыучу, сёзню ариу чекген, ариу ангылагъан адам эди. Талай тилде сёлеше эди, джазгъаны орусча да, къарачайча дей эди. Мен джазгъан къуру орусчады. Тыш кърал, эки тилден кёчюреме, орус тилге, къарачай тилден да кёчюреме, къарачайча джазмайма. Алай къалай эсе да, орусчамы джазалла, кеслерини тилиндеми джазалла, джазыучула асламыракъ болсала излейме. Къошулсунла бизге, джаш тёлю да къошулсун. Бютюн да миллетими адамларын бек, бек излейме кёрюрге тёгерегимде, къайдам, разы боллукъма аллай затха. Аллай затла кёп болсала джашауда, мен ангылап, къайдам, башха затха эс бёлюнмейди. Хаманда сен сагъыш этип тураса, былай джазсам къалай болур, бу сёзню бу сёзге, бу сёзню бу сёз бла, бу магъананы бу магъана бла чыгъарсам къалай болур деп, аны сагъышындаса сен, башха затха сагъышынг кетмейди. Таза затха былай кесинг бурургъа кюрешесе. Энди талай джыл мындан алгъа беш тилде сёлешеем. Эм сюйген тилим, энди ким да кесини ана тилин сюеди. Алай болса, орус тилин да бек сюеме, былай бай тилди. Эм сюйген тилим испан тилди. Андан сора ингилизча да, шведча да сёлешеем. Мен да аланы унута башлагъанма. Испан тилин унутмайма. Не ючюн десегиз, бюгюн-бюгече да ол тилден орус тилге кёчюреме. Меннге кёпле айталла, сен къарачай тилден нек кёчюрмейсе деп. Айтхан да тюз болур, но бюгюн тамбла эсе да атым къарачайлыды. Къарачайгъа этген затым Къарачайны немесине, кюбюрюне салынырыкъ болур. Ол себепден къайсы тилде джаза эсем да, Къарачай ючюн деп этеме. Миллетим, джаным, тилим. Сиреневый салон распахнут в этот вечер. Сиреневый салон. Мы рады каждой встрече, поэзии хотим воздвигнуть трон. Для этого сиреневый салон. Хар джыл сайын джыйылыуларына бирер сыйлы къонакъ чакъырыучандыла. Быйыл КПРФ партияны тамадасы Бытталаны Кямал келген эди. Ол да джыйылгъанланы ишлерине мийик багъа берип сёлешди. Адабият, маданият ишлерин мындан ары да кёлтюрюрге, джакъларгъа, ала бла кюрешген адамлагъа уа болушургъа керекди, деди. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Спорт джангылыкъла. Республикабыз кючлю спортчу джашлагъа байды. Бу кюнледе белгили тутушчу Гербекланы Аскербий Кипрда бардырылгъан чемпионатда хорлап, Европаны чемпиону болуп къайтханды. Чемпион бла тюберге Халкечланы Зумрат да баргъан эди. Дуния башында эм мийик эришиулени бириди Европаны чемпионаты. Кёп болмай Кипрда бардырылгъан чемпионат сау дунияны башында эм кючлю дзюдоистле бла самбо бла кюрешген джашланы джыйгъан эди. Бизни республикадан баргъан спортчула эм кючлюлени хорлап, чемпион атха ие болуп къайтхандыла. Ала Папшуев Азнаур бла Гербекланы Аскербий болдула. Аскербий бизни дзюдо тутушда да къууандырыу ючюн къоймагъан, сборный Россияда тура эди да, бу эки джылны мындан алгъа. Самбодан чемпионат Европада 19 джыл мындан алгъа Агиров Мурат бла Брянов Максим хорлагъан эдиле. Андан бери 19 джыл республикабыз биринчи орунну кёрмеген. А бюгюн Аскербий бизни къууандырып, биринчи орунну алып келе турады. Биринчи тренери Салпагъарланы Мурат, бусагъатда кюрешгени Олимпик школада, бизде ма ол Комсомолецде Олимпик школада кюрешеди. Мындан ары да энтда кёп биринчи орунланы алып къууандырырыкъбыз деп турабыз. Андан къарыусуз результатларыбызгъа къууанабыз. Бу, айтама да, 19 джылны самбо тутушдан уллу возрастда, по-взрослому дейле да, ол возрастда быллай медаль болмагъанды, бек къууандыргъанды. Спортну дзюдо тутушдан устасы, дуниягъа аты белгили тутушуучу, 79 килограмм ауурлукъда Гербекланы Аскербий уллуланы ичинде Европаны чемпиону деген сыйлы атха ие болуп къайтханды. Быллай чемпионатны 20 джыл мындан алгъа Агиров Мурат бла Максим Брянов хорлагъан эдиле. Арадан аллай бир заман ётгенден сора бизни Къарачайны кючлю гёджеби Аскербий аллай мийик джетишимлеге джетгени миллетибизге, бютеу республикагъа да сыйды. Халкъыбызгъа сый келтирген спортчу джашыбызгъа республика бла Ставрополь крайны чегинде уллу байрам этип тюбедиле. Саулай республикабызны, миллетибизни, спортчуланы алгъышлайма быллай хорлагъаныбыз бла. Уллу взрослыйледе Европа чемпионатда Аскербий биринчи орунну алгъанды. Бек къууандыргъанды. Дзюдо тутушуудан да сборный Россиягъа кирип тургъанды. Самбодан да Россияда экинчи орунну алып, Европагъа барып, анда да чемпион болуп, бизни къууандыргъанды. Аллах айтса, мындан ары бизден келгенни биз да этип, Аскербий да бизни къууандырып, алай болур, Аллах айтса. Эринмей кюрешгени, тренерлерини айтханларындан чыкъмай джюрюгени, спортха сюймеклиги Аскербийни уллу джетишимлеге тюбетгенди. 11-12 джылында келген эди. Билинип тура эди сабийни. Ещё мен анга, неме, волчонок, мой волчонок деп алай атайым. Ещё сабий замандан, по юношам джыгъышхан заманында, тутушхан сагъатында уже было видно. Спортха башха сабийлени къууп кюрешдирирге излесенг, муну, наоборот, тохтатхан этейим. Тохта, перегружаться этесе деп. Стремлениясы болгъан неметден, и муну бла да тохтарыкъ тюлдю, Аллах айтса, мындан уллу кючлю результатланы да мы только-только ждём от него, Аллах айтса. Мындан ары да уллу хорламланы, Аллах айтса, Аллах буюрса, сакълайбыз Аскербийден. Бюгюннге дери да уллу хорламы бла къууандыра келген Аскербий энтда да мындан ары уллу джетишимле кёргюзюр деп ышанабыз. Тыш къралдан келген ма быллай медальны алырча, спортчу джаш спортха джюреги бла берилирге керекди. Спортзалгъа джюрюп, тренерини айтханын этип, къанын, кючюн аямай кюреширге керекди. Эшта, аллай адамларыбызны бириди бюгюнлюкде Гербеклени Аскербий. Аскербий, энди къыйынды, уллу чемпионатха бардынг, бизни миллетибизни атын да махтау бла айтдырдынг. Ким бла чыкъдынг, сора былай, сорурум келгени, хорлагъан заманынгда былай кёзюнге не зат кёрюндю? Экинчи схваткам грузинле бла джыгъышхан эм эм къыйын схваткам ол эди, финалда затда уже былай, алай да билмейме, но эм иги кючлю схваткам грузинле бла болгъан эди. Андан сора барысын досрочно бошагъанма, хорлагъанма, эм къыйын схваткам грузинле бла эди. Кюрешип, къоймай, нени да кючюн, къарыуун салып, излеген адам, кюрешген адам, Аллах берликди, къоймай кюрешип турурча. Ма бюгюнлюкде ёсюп келе тургъан джаш тёлюню ичинде спортчу джашларыбыз кёпдюле. Сен ма спортзалгъа джюрюген джаш тёлюге не зат алгъыш айтырынг келеди? Да, кюрешсинле, кюрешген адамгъа Аллах да берликди, излегенлерин Аллах берликди, къоймай, былай, излегенлерича, былай, бек кючлю залгъа джюрюп, тренироваться этип турурча, былай, тренерлерине да тынгылап, пропускать этмейле. Самый главный дисциплина, дисциплина тутарча, результат берген адам излеген дисциплина тутарча. Бизни республикабызны, саулай миллетибизни да атын айтдыргъан кючлю гёджеплерибиз бла биз бурундан да махтана келебиз. Ма бюгюнлюкде да ол гёджеплени ызлары бла баргъан, бизни миллетибизни атын айтдыргъан аллай спортчу джашларыбыз, Аллахха шукур, бюгюн бизни миллетде кёпдюле. Къуру миллетибизни къой, Эресейни, саулай дуниягъа атын махтау бла айтдырып келген, бюгюн Гербеклени Аскербийни бютеу Эресей, саулай дуния, къарачай миллет, бютеу республика бары да алгъышлайдыла. Мындан ары да Къарачайгъа быллай джигит гёджепле кёп туусунла. Хурметли джамагъат, бюгюн сизни 17 сагъат бла 15 минутда къарачай тилде «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Анда Къарачай-Черкес Республикадан делегация Дагестаннга баргъаныны юсюнден Джанкёзланы Мединаны хапар айтханына къараргъа боллукъсуз. Андан сора Халкечланы Зумрат, Хубийланы Исламны къарачай миллетни юсюнден джазгъан джангы китапларыны юсюнден этген бериуюне къараргъа да боллукъсуз. Эфирибизни ахырында уа ариу джырлагъа да тынгыларыкъсыз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Тамбла июнну 3-сюнде Къарачай-Черкесияда джангур джауарыкъды. Кюндюз 15-18 градус джылылыкъ боллукъду. Ингирде уа ол 16-14-ге дери тюшерикди. Тау районлада 13-14 градус боллукъду. Сууукъ аяз урлукъду. Черкесск шахарда кюндюз 18 градус джылылыкъ болса да, кечеси уа салкъынды, 10 градусха дери тюшерикди. Таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.